Nah teman-teman, ini saya mau masak. Ini bahan-bahannya udah saya siapkan, mari kita mengolahnya. Nah ini buncis sama udangnya, ini saya masak dijadikan udang buncis asam pedas. Nah ini tadi kentang sama ikannya mau saya masak kari. Nah teman-teman, ini udah matang. Ini ada buncis udang asam pedas ya, terus ini ada ikan kentang kari. Jadi cukup 2 lauk ini aja, mari makan teman-teman.